Уӕрӕсейы аивынмӕ хъавынц хӕдтулгӕйыл цӕуынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттыны фӕтк. Нырма уал фӕлварӕн арӕзт у дыууӕ хайы – теори ӕмӕ практикӕйы. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы фӕнд кӕнынц автодромы практикон хай айсын. Ныууадздзысты йӕ ӕрмӕстдӕр рауагъдон фӕлварӕны хуызы. Цӕмӕ расайдзысты ивддзинӕдтӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Карина Атаян ахуыр кӕны автомобилон скъолайы. Тынг ӕй фӕнды хӕдтулгӕйыл цӕуыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райсын. Нырма уал ӕй сӕрмагонд автодромӕй ӕддӕмӕ нӕ уадзынц. 33 сахаты практикӕ уал сӕххӕст кодта. Мидбылхудгӕ ӕрымысы, хӕдтулгӕ йын шофыры бынат куы бабар кодтой, уый. Когда я села первый раз за руль именно. Фыццаг хатт куы сбадтӕн шофыры бынаты, уӕд фӕтарстӕн, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ инструкторимӕ куы ацӕуай, куы зонай, куыд ӕмӕ цы, уӕд дӕхиуыл тынгдӕр баууӕнддзынӕ. Уӕд рулӕй дӕр нал тӕрсы адӕймаг, стӕй йыл нал ныддӕвдӕг уыдзынӕ. Шофыртӕ райдианы фембӕлынц бирӕ цӕлхдуртыл. Зӕгъӕм, базонын сӕ фӕхъӕуы, кӕй ӕмӕ кӕд ауадзын ӕмбӕлы фӕндагыл, афтӕ сӕйраг ӕмӕ фӕрссаг фӕндӕгтӕ ӕвзарын дӕр. Фӕлӕ уынгты змӕлды фӕтк зонын иу хабар у. Инструкторты ныхӕстӕм гӕсгӕ шофыртӕ хъуамӕ хорз сахуыр кӕной хӕдтулгӕ ӕвӕрын. Уыцы хӕс сӕххӕст кӕнынӕн хъӕуы, хӕдтулгӕ цас бынат ахсы, уый ӕнкъарын. Уӕвгӕ, райдайгӕ шофыртӕ ацы скъолайы сты 30. Алы бон дӕр ахуыр кӕнынц теори ӕмӕ практикӕ. Инструктортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ рӕдыдтытӕ дӕр вӕййынц иухуызон. Фӕлӕ Зӕнджиаты Алан ацы куысты фыццаг бон нӕй. Зоны, ног шофыртӕн куыд баххуыс кӕнӕн ис, уый. Дружу с ними, самое главное. Семӕ балымӕн вӕййын, сӕхиуыл сӕ баууӕндын кӕнын, хъӕртӕ сыл нӕ кӕнын. Сӕйрагдӕр у, куыннӕ тӕрсой, уый. Цӕмӕй ӕмбарой, цы ӕмӕ куыд кусынц. Алцыдӕр сын бӕстон радзурын. Мӕ бон сын у 100 хатты дӕр исты бамбарын кӕнын, кӕд уыцы куыст хорз хатдзӕгтӕ ратдзӕн, уӕд. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы кусынц, лицензитӕ кӕмӕ ис, ахӕм 14 автомобилон скъолайы. Ахуырдзаутӕ байхъусынц теоретикон хайы 132 сахатмӕ, фӕахуыр кӕнынц шофыры бартӕ ӕмӕ хӕстӕ. Уый фӕстӕ та райдайынц практикон хайы 58 сахаты. Стӕй ахуырдзаутӕн саразынц рагагъоммӕйы фӕлварӕнтӕ, цӕмӕй ӕцӕг фӕлварӕнмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕной. Кӕронбӕттӕны фӕлварӕн вӕййы паддзахадон автомобилон инспекцийы. Билетмӕ бахӕссынц 20 фарсты. Иу рӕдыд куы скӕна ахуырдзау, уӕд та ма йӕм 5 уӕлӕмхасӕн фарсты ратдзысты. Ногӕй та куы фӕрӕдийа, уӕд ма йын 5 фарсты бафтаудзысты. Кӕд фӕрӕдийа, уӕд йӕ фӕлварӕны фӕндагыл ногӕй ӕрлӕудзӕн. Арӕх рауайы афтӕ. Скъолатӕ дих кӕнынц, иутӕ хорз ахуыр кӕнынц, иннӕтӕ гыццыл ӕвзӕрдӕр. Мӕ сӕ мах базонӕм, мӕнӕ куы рбацӕуынц фӕлварӕнтӕм, уӕд уым рабӕрӕг вӕййынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Чидӕр хуыздӕр ратты, мах ӕмбарӕм, хуыздӕр сӕ сахуыр кодтой. Зындӕр та сын вӕййы раттын, хӕдтулгӕйыл куы рацӕуынц горӕты мидӕгмӕ, уӕд. Тагъд рӕстӕджы хӕдтулгӕйыл цӕуыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ исыны фӕтк аивдзӕн. Ивгъуыд аз августы сарӕзтой ног проект. Автодромы ахуыртӕ нал уыдзысты, ӕрмӕстдӕр горӕты. Нырма уал проектыл кусынц. Паддзахадон автоинспекцийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты 6 мӕйы фӕстӕ. Цӕмӕй райсай бар цӕуын хӕдтулгӕйыл, уый тыххӕй хъӕуы раттын фӕлварӕнтӕ. Фыццаг фӕлварӕн у билеттӕ. Дыккаг фӕлварӕн та у, куыд зоны адӕймаг цӕуын горӕты мидӕг хӕдтулгӕйыл. Закъон куы скуса, уӕд теоретикон хай ногӕй раттыны фадат уыдзӕн 7 боны фӕстӕ. Мӕй куы байрӕджы кӕна ахуыргӕнинаг, уӕд ын фӕлварӕн раттыны бар нал уыдзӕн. Уӕд ӕй паддзахадон фиддон дӕр ногӕй ӕрнымайын хъӕудзӕн къазнамӕ. Йӕ бӕрц 2000 сомы. Паддзахадон лӕггӕдты сайты йӕ куы фидай, уӕд та у 1400 сомы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног фӕткмӕ гӕсгӕ фӕлварӕн раттӕн уыдзӕн зындӕр. Фӕлӕ йӕ чи радта, уыдон уыдзысты иттӕг хорз шофыртӕ. Биджелты Берта, Плиты Хетӕг, Хетӕгкаты Константин, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.